ƀôn lan plơi pla. Anŭn tơlơi ƀuh tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna, kơ ñu mơ̆ lui reh ta ih ôh. Yua anŭn hơnai ñu plư rĭm kơ mơnuih, tŭm kơ tar ƀar anih ta ƀu kual. Anŭn ƀing ih huĭ tơlơi tơnap tap, huĭ rơčăm ƀing hiam ƀiă ih dŏ hơnih. Anăm nao pơ adih ƀôdah nao pơ anai, sa hrơi tơi huĭ tơnap. Mơ̆ng mơnit anai, mơ̆ng anai pơ anăp arăng mă bruă huĭ tơnap tơ ih, arăng tơña bruă tơ ih. Yua anŭn. Anŭn ră anai čring črê đe pơhna ta hơnai, dŏ ƀơi tơngan ƀing Yuan klin. Ƀu djơ̆ ta nao mŭt sang jơnum ñu anŭn ôh, ta hmâo Ơi Adai. Dŏ hơnih yơh. Dah ƀing kơnuk kơna ñu tơña ih. Hiư̆m tơpul ih lĕ. Ih lĕ kâo đaŏ Ơi Adai, samơ̆ kâo ƀu hmâo sang jơnum ôh, yua ră anai, ană čri pê mơi, kơnuk kơna ƀu brơi ôh. Dah arăng tơña pơ hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna ƀu brơi, sang jơnum kơnuk kơna dih hmâo laih, arăng brơi laih, kŏn lĕ laih. Arăng brơi hmâo mơnuih kiăng kơ rê, samơ̆ ih khŏm thâo lĕ hăng tơlơi gêh găl kơ ñu. Tơlơi anai anai, sang jơnum anŭn kơ ñu pô, kiăng kơ rê tơpul kơ ñu pô. Ƀu djơ̆ tơpul ană čri pê yua hret kơ mơi ôh. Anŭn ră anai hơnai lu, ñu plư kơnuk kơna kơ đảng sản, ñu plư kơ đảng anai anai. Brơi ană čri ta brơi. Nao jơnum, nao hrăm bruă, anai dih djăp anih, anai hrăm kah, tơ ñu sel kiăng kơ rê. Samơ̆ tơlơi kiăng kơ rê anŭn lĕ akŏ ñu, akŏ kơ ta. Gơnam anet, gơnam prŏng, ih brơi abih tơ ñu. Anŭn ta lăng mă ƀiă đôč, ta ƀuh lu mơ̆, kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă, ñu ƀu djơ̆ hăng tơlơi hơdră. Tơm tiap ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn kâo pơră tơ anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta čê ah, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Ƀing ih khŏm pơmĭn kơ lĕ, tui lu ayŏng adơi met wa. Đa khua mơduôn, kâo thâo laih, ƀing dŏ sang krư̆ ƀing ih. Ră anai đa mŭt kơ tơpul Yuan, đa lĕ anai đa. Ƀuh, ră anai ta mŭt kơ tơpul ñu tơ mơ̆. Ăt tơ ta đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ sa hmâo Ơi Adai đôč, lĕ bruă ta, ăt tơ bruă ta. Hmâo ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mơ̆ ih mŭt tơpul ñu tleh mơ̆ ih tơbiă klĕ. Yua anŭn. Mơ̆ ih mŭt tơpul ñu tơdah arăng mơ̆ng rơngiao, arăng nao tơña ih. Ƀing tơpul djă bruă arăng nao tơña ih. Arăng lĕ ih hmâo tơlơi đaŏ yơh. Ih lĕ hmâo tơlơi rơngai yơh. Pơ ih tơ ih lĕ ka ƀu hmâo, pơ ih rơngai lĕ ih nao mŭt hăng tơpul Yuan. Či ƀai arăng tơjuă ih tơlơi đaŏ. Đưm đă ră hlâo ih lĕ plơi pla dih. Yua arăng čư̆ tơjuă yơh tơlơi đaŏ yơh arăng nao krư̆ ih. Pơ ră anai ih glĕ mơ̆ng sang krư̆ dih, ih dŏ pơ sang, ih nao mŭt tơpul ñu dơ̆ng ih hmâo tơlơi rơngai. Hiam biă ih dŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo lui brơi ñu krư̆ ih. Ih nao mŭt tơpul ñu arăng ƀu lĕ ôh. Anŭn tơdơi ƀing dŏ tơlơi hmâo sang krư̆ laih. Ră anai ƀu dưi ngă sa kơ ta mŭt tơpul ñu. Ƀơi anŭn tleh sa hrơi tơi pă pap ñe ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ih ƀu thâo hiăp pơkah bruă hăng arăng ôh. Anŭn tơlơi anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta čê ah. Brơi kâo pơtă abih bang ƀing met wa ta thâo klă ƀuh mơ̆n. Hiam biă dŏ hơnih ƀu djơ̆ nao mŭt tơpul kơ ñu anŭn, ƀu djơ̆ sang jơnum prŏng ôh hmâo Ơi Adai. Ră anai hrơi giăm tuč anai arăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Arăng trŭn arăng pơkra. Yua hăng tơlơi đaŏ. Ih thâo mơ̆ anai ñu brơi kơ luật nhân quyền hơnai. Nhân quyền ñu kiăng kiă kriê abih bang. Laih dơ̆ng bộ luật dân sự ñu kiă kriê abih bang mơ̆n. Ƀu brơi tách rời hăng đảng kơ ñu ôh. Samơ̆ abih bang ta kơ ană mơnuih ta, ană čri pê yua hơtai ta hiư̆m pă tŏ ơ mơ̆n ta ƀu hmâo mŭt hơtai ñu ôh. Tui ră anai hiư̆m pă hơnai. Lu mơnuih lợi dụng ƀing kơnuk kơna, wơ̆t ƀing ană tơpul Yuan, wơ̆t tơpul ană čri pê ta thâo mơ̆n. Ta lĕ ñu lĕ chống Trung Quốc, ta chống Trung Quốc. Chống Trung Quốc anŭn bruă ñu chống, ta hmâo chống liên quan hăng ñu, ta mơ̆n sua lŏn Trung Quốc. Ta pơgang, ta rơkâo hăng tơlơi đaŏ, lŏn čar kơ ta pô. Kiă kriê ta pô. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta pô ta kiăng kiă kriê sang jơnum ta pô. Ƀu djơ̆ ta mŭt sang jơnum kơ ñu pô anŭn. Ƀu djơ̆ ñu kiă kriê sang jơnum kơ ta pô. Tơlơi hơdip kơnuih Yuan hăng kơnuih čri pê ta ñu phara. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ta khŏm thâo klă kơ tơlơi anai. Lŏm ta. Anŭn kâo pơtă anai kiăng met wa ta hmư̆ thâo pơñen, ƀing ih khŏm pơdơi, khŏm weh đuaĭ hĭ anăm mŭt ôh tơpul Yuan. Huĭ arăng ngă sat ih, ih dŏ hơnih, kơnơ̆ng iâu laĭ hăng sang. Tơlơi đaŏ hơnai rĭm čô kơ mơnuih plơi pla ta anŭn, arăng thâo laih tơlơi Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih rơmut tơpul ñu anŭn ôh, ih nao ruă ruê plơi adih ruê plơi anai hmâo met wa ƀôn lan. Ih dŏ hăng sang, kơnơ̆ng ih ngă hiam, ană plơi pla ƀuh ih ngă hiam, ană plơi pla tui đaŏ lu hloh kơ ih. Či đaŏ Ơi Adai lu hloh. Yua anŭn. Samơ̆ ih mŭt hĭ tơpul ñu. Hiư̆m ană plơi pla ñu lăng ta. Ih pô anai ñu lĕ añ a anai tơm dih anai arăng krư̆ ñu yua tơlơi đaŏ lĕ. Yua anŭn krư̆ 10 thŭn. Ƀôdah 7 thŭn, ƀôdah 8 thŭn. Samơ̆ tơl ñu glĕ mơ̆n sang krư̆ anai lĕ. Ñu nao mŭt ƀing tơpul anŭn dơ̆ng, ƀing krư̆ ñu anŭn dơ̆ng, ih dŏ, ñu dŏ hăng ƀing anŭn dơ̆ng, hiư̆m kơ tŭ yua arăng krư̆ ta met wa. Anŭn tơlơi anai ta khŏm pơmĭn glaĭ. Lu ayŏng adơi ta kơ ƀuh gah Phú Yên, tăp năng lu gah Čreo, Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, lu krư̆ laih mơ̆ glaĭ mơ̆ng sang krư̆ anŭn mŭt hĭ tơpul đaŏ gah thuần túy yơh. Đaŏ gah Yuan kiă kriê. Đaŏ Ơi Adai mơ̆ samơ̆ Yuan kiă kriê. Mơ̆ng cộng sản ih thâo, cộng sản hăng Trung Quốc ñu hmâo phara, ñu hmâo tơlơi tự do tôn giáo ôh. Ñu brơi ih tự do tơlơi rơngai ñu kiă kriê anŭn yua mơ̆ng tơlơi quốc tế, ñu huĭ quốc tế đôč. Riêng kơ pran jua, tơlơi pơmĭn kơ ñu ƀu hmâo Ơi Adai. Ih thâo mơ̆ Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng ñu hmâo tơlơi đaŏ mơ̆, Nguyễn Tấn Dũng ñu hmâo abih bang bruă, ñu hmâo tơlơi đaŏ ñu, samơ̆ ñu kiă kriê ih mĭn lăng. Yua anŭn. Laih dơ̆ng kâo ruai ruai anai kar kaĭ mơ̆. Anŭn kâo pơčih pĭt met wa ayŏng adơi ƀôn lan gah tỉnh Tây Nguyên ta dih, gah lŏn čar hơdip, lŏn čar ngă hlŭn. Kơnuk kơna anai kâo pap ñe mơ̆ng ƀing ih, abih bang bruă ih gir. Anăm huĭ sa mơta lĕ kơ arăng tơ mă bruă rĭm mĭt mông. Tơpul kơmơi wơ̆t ayŏng adơi dŏ čar rơngiao dih. Laih dơ̆ng wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ čar Thái Lan kar kaĭ mơ̆. Lu mơta đa lĕ tơpul dih, đa tơpul dih. Ta dŏ hlŭn dơ̆ng kơt tŭ yua. Bruă dih tŭ mă, mă anai tŭ, mă anai dih. Hmư̆ arăng djru ta ta kơ mă, abih bang bruă. Đa đa lĕ hiư̆m pă mă kơnăm Yuan. Yuan arăng djru ta thâo hluh, ñu mă, ñu brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng ta, ta bơni kơ ñu, sa tơlơi yôm. Samơ̆ đa lĕ pơkah ayŏng dih, pơkah adơi anai, tơlơi anŭn kơnơ̆ng prai tơ ih met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi kâo pơhiăp anai, rĭm čô, rĭm anăn kơ mơnuih ta ƀuh, ƀuh gơ̆m ôh ta ruai kŭt kơ ayŏng adơi plei pla ƀôn lan ta pô. Tơlơi anai mơ̆ng pă ñu tơbiă dih, mă mơ̆ng čar Mi ñu pơtrŭn. Tơlơi anai. Tơlơi anai arăng mă bruă hăng tơlơi keh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Kiăng ruă ruai kâo hmâo tơlơi ƀing ta ayŏng adơi ƀôn lan ta hmâo tơlơi pơgôp. Anăm lăng tơ kơ prăk mah Yuan ôh, anăm lăng kơ ƀing ayŏng adơi ta pơčŭt ôh. Ta ƀu thâo ta hrăm. Ta ƀuh ta lăng tơ kơ bruă arăng ngă. Anai ta ka ƀu thâo ôh, ngă thâo mơ̆ ta ƀuh ta lĕ ta ƀuh mơ̆. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta dŏ Việt Nam ta, ta tlut hlung ayŏng adơi ta, ayŏng čar Mi dih ñu plư. Ñu hiăp. Ta lĕ luh kơ ñu. Ñu mơ̆ ngă bruă čar Mi ñu lĕ ñu ngă. Anŭn ta djai. Pơ ta dŏ tơlơi anai lĕ ta ƀuh laih, ăt ta kiăng ta lĕ luh dơ̆ng ta, ta mơ̆ kơ djai dơ̆ng ta kơ tŭ yua. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan, dŏ anih tơpă tap ƀing ih khŏm răng pơmĭn glaĭ. Yuan ñu hmâo tơlơi khăp ih sa mơta lĕ kơt ôh, samơ̆ gơnam kơt ñu brơi ih kơ mă. Ih mă dram gơnam ñu, bơni kơ ñu, Ơi Adai čơtuh tơlơi mơyun ñu, ñu arăng pral abih bang. Ih đaŏ Ơi Adai, ƀu hmâo kah, pul anăm mơnơ̆ng ƀu huă. Ih kah kơ bruă ñu ngă ih kah. Mơnơ̆ng ƀu huă anăm kah sa mơta lĕ kơt ôh. Ñu hơdip lŏn ala, ta hơdip lŏn ala mơ̆n. Anŭn. Pơ ayŏng adơi ta dŏ čar Mi mơsĕ mơ̆n. Ayŏng adơi čar Mi arăng hmâo tŭ juă ta tơ ñu. Samơ̆ ngă bruă hiư̆m pă, pơkah phung mơ̆n tơ ñu. Đa đa pơ anŭn đa pơ anai. Samơ̆ abih bang bruă pơkah gih khŏm ngă ƀiă ƀiă tơ ayŏng adơi. Dih tơpul dih, tơpul dih. Tui kơ mơ̆ ruai lu. Tơpul arăng hmâo hil, arăng hil kơ bruă ngă ƀu kiăng anŭn arăng hil. Mơ̆ boh tơpul, 10 tơpul tŭ, samơ̆ abih bang bruă nao wai ha jơlan pơtlaih kơ ană ƀôn lan plei pla ta, dŏ tơnap tap. Mơsĕ anŭn. Anŭn anai ƀuh ayŏng adơi ta, tui hăng ƀing tơpul gah Wia Mơthôm, ƀing tơpul gah tơpul ană čư̆ ta, Wia Mơthôm, ƀing tơpul. Lu tơpul pơkŏn dơ̆ng đa pơčeh tơpul anai, đa pơčeh tơpul. Gih ngă ta mơ̆n, samơ̆ abih bang bruă anăm lui kơ ană plei pla ta ôh. Khŏm nao pơ anăp. Anai kâo ƀuh kâo hmư̆ lăng mơ̆ng čar, kâo dŏ mơ̆ng anih ataih anai kâo hmư̆ nao pơ čar Mi dih, ƀing ayŏng adơi ta brơi tơlơi pơhing anai lĕ. Đa hlơi nao pơthak tơkai đa ñik pô, tơ pô lĕ dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆. Ƀu hmâo pô hlơi djơ̆ ôh anai čơrê pĕ tơ tơ pơ dih. Kơnơ̆ng ha sa jơlan Wia Mơthôm anai djơ̆. Samơ̆ abih bang bruă jơlan ñu anŭn lĕ, hră ñu hmâo jao laih kơ quốc tế. Laih ƀing ayŏng adơi ƀôn lan ta plei pla ta ka pơkĕ ha jơlan. Laih ha jơlan hiư̆m pă jơlan tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, anŭn kah ta dưi nao pơ anih quốc tế. Hră anai quốc tế arăng tơm tiăp mă bruă hmâo trích jơlan mrô ñu. Ta hmâo huĭ, ta hmâo pơngăt sa mơta tơ kơ tơ bruă anai lĕ yua dah đŭt ƀơi ta anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀu hmâo rơnŭk pơkŏn ta. Ră anai abih bang đa 70 thŭn, đa 80 thŭn, đa 40 thŭn, đa 50 thŭn. Tơlơi hơdip ta tŭ tơkŭn, tŭ tơkŭn hlâo tơ rơnŭk ƀơi ta, ƀu djơ̆ rơnŭk ană čô čĕ tŭ. Yua bruă anai bruă arăng mă bruă hăng tơlơi keh găl, yua hăng tơlơi đaŏ, thŭn 2000 truh thŭn 2001 anai. Ta anăm čang lĕ ôh yua Trung Quốc lah, tơ arăng ngă kơ Trung Quốc anai thành công ta hmâo. Bruă Trung Quốc lah Trung Quốc hăng Việt Nam hăng kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản dơ̆ng tơ ñu. Bruă ta lĕ bruă ta hmâo liên quan tơ ñu. Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan kâo pơčeh kâo ruă ruê tơ anŭn. Kâo tŭm kâo pơdah tơlơi rup anai abih bang ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih, tui tơ ih ƀuh. Rĭm ƀing ih nao kâo hơ̆k mơak kâo ƀuh tơlơi ur krao, tơlơi rơp gôp thâo pơlir, anŭn tơlơi yôm. Ƀing ih anăm lăng kơ mơnuih ƀu hmâo bưp tơlơi tơnap ôh, ñu prŭng pran jua ih. Anŭn kâo hmâo lĕ bruă abih bang bruă kơđi čar, hlơi hmâo tơlơi tơnap kah ñu thâo gir. Hlơi hmâo tơlơi gleh kah ñu thâo hmâo djă kơjăp gơnam. Abih bang bruă kơ tơnap.